channel Sepak Kudo 97. Oke. Eh, lah, lah. Sado kali naiak ajo sado, ha. Bareh naiak, aia naiak. Ha, talua naiak, apo tu kali naiak, ano? Sado iko ndak ka jadi dah no bini, Pak RW. Naiak sado ajo, ha, maha sado, eh. Assalamualaikum, Wo. Waalaikumsalam. Eh, oh. Ha, capek tu pulang. Pai ka Jakarta, Om, nak? Eh. Hah? Lah baliak dari Jakarta. Ha, tu mangainyo. Eh, kuat lah pelensa-pelensa di Jakarta. Angek ari. Angek sinan, Om? Ah, angek nan macet yo lah. Ilalah. Lai tangguak samuk. Samuk yo. Ah, samuk tu nah, malinteh tu lah pikir-pikirnyo, sagak karapek urang lai. Rami deh, ya. Rami nak talok induak sinan deh. Pulang lah den lai. Tu Bang Sugeng mah, Om. Tapi dengan Bang Sugeng, Om pai lah. Iyo, Ngok. Tu Sugeng den pai. Tu? Tu, anu mo, inyo tibo sinan tu lah, deh, yo bana malu den die, eh. Manga, eh? Ado nan rancak padusi, dicigok panjang padusi ni. La ilaha. Lah, apo urang ninyo, anu, bantuak nak ka berah urang ka inyo. Amuah nak kalua ancek mato mancaliak padusi sinan. Gadung-gadung tinggi ni nyo kecek, ko baa caro mambuek ko manteri ni, baa caro maukua ni, itu ka ditanyo ka den. La ilallah, mambuek itu ka ditanyo nyo. Malu den inyo. Ah, malu den tu, den kecek ka inyo kan, den pai ka jamban santa lu, den, pailah nyo. Ah, tu den bela ari kamari, pulang den lai, ndak den kecek ka inyo dah. Dompet tabawo lai den, apo, dalam tas tu den bawo nyo, numpang ka den. Tu baa iduik ka den lah, Ro? Tak tahu den nengok. Eh, tonton salamaik lah, eh. Panek lah den suo, nambah badan den suo. Iyo, lain suaro Om lah, nah. Iyo, sudah sampai ka balakang dulu deh. Ha, jadi, elok lah, Om, istirahat lah. Minum teh talua kan, Om? Eh, deh. Urang kuek ya, deh, leh, Om. Oh, lele lai yo teh karajo ya. Lamo mantari yo. Wah, lah jam bara ari ha, alun tibo mancari den. Ah, sabanta geng, masak ka aia den ni. Ah, paise den talu ni. Ah, ilang e leh. Dompet den ilang macik. Ah, ka den bali piti nak tu piti. Lamo lah mantari ah. Dari tadi nyo puta-puta jalan ah. Ndak ado yang kenal di siko ah. Kadang mantari ko yo. Kaciak den lai. Kadang lai. Baju yo ado den malakian. Tapi salemo den yo. Iko ditinggaan den di Jakarta. Samo lah urang gadang nak rimau tadi. Wah, pulang. Nak ado deh. Malamar ka jadi supir. Siko awak yo, ma bisa baso kampuang, terus baso Jakarta lo yo. Eh, baraja lah rumah tu. Kama? Oh, ke mana? Oh, ke mana? Barangkek? Oh, berangkat. Oh, pai main-main. Oh, ya, kita pergi jalan-jalan. Oh, itu bahasa Jakarta, ya. Ada apa-apa dulu. Iko den bawa baso kampuang. Mano teh mangarati urang siko ya. Dites dulu gimana bawa mobilnya, jar. Kita nanti belajarnya tesnya di Monas. Monas. Pandai dah bahasa Indonesia lu. Bapaknya ada? Nggak ada. Ada, ke mana? Masih kerja. Oh, kerja. Om mau jadi supir. Jadi ya apa ya? Udah, Om, belum bapaknya pulang, Om jadi tukang sapu aja ya, bersih-bersihin aja, boleh kan? Di situ aja. Oh, udah. Ini yang sampah yang ini ya? Oke. Jadi tukang sapu lah tu. Mancari ongkos pulang lo, ha. Jangan lupa ya, guys, subscribe channel Sepak Kudo 97. Oke.